Sanibonani molweni, ndinamkela kweSCTV ngesiXhosa. Bafikile ke penthouse kanti ukwenza kanazo isitshixo kuye kunyanzeleka ukuba mabaqhekeze ukuze bakwazi ukungena. So baye bangena ke yakhala ke i-security alarm. Luckily ke ukwenza usayikhumbula icode. After ayifakile ke kwafowunwa ke ku-security office yakhona bebuza uba kwenzekani. Uye wathi ke no bekuyi-false alarm nje. Usibongile ke ebesoyika ngoba kaloku ekugqibeleni uthi baqhekezile, kodwa ke ukwenzo uye wathi makangabi nawari nangocango olu luphukileyo ukhona umntu oza kumbiza azolulungisa. So ke ngakusasa ukwenzo ke ucaba bekhona umntu ufanele awudibana naye, umntu uye wafowuna wakhansilisha esithi no bazokwazi ukudibana bazophinde bathethe. So ethi iyamtyhafisa ke loo nto. Uthi ke Sibongile no sukuphoxeka because kaloku at least lo mntu ufowunile wathi phindani nireschedyule, so yintoni uyikhalazelayo. Wabesesithi ke makabe positive ngayo yonke into. USibo ke ubhizi ke uyamlungiselela ke into zokunxiba uba makahambe. Ukwenza yena une-stress because uthi aba bantu bazombona into yoba ulambile, like u-desperate kuyo yonke le nto ayenzayo. Uthi uSibongile bazokubona kanjani nawe uzozibonakalisa ngathi ulambile kaloku, soze bade banake. So kwabesithi ke yena ke uzomthandazisa uba yonke into ihambe kakuhle. Uyabulela ke ukwenza isithi uThixo uyazi uba kwakutheni aze amnike umntu ofana naye. Uthe xa eyonxiba ke emshiya uSibongile wamkhumbuza komnye uba ingathi ukhona into oyilibeleyo. Wabesejika ke ukwenza ke zomxelela uba ke uyamthanda, ethi ndiyakuthanda takdini. Hayi ke kwaze kwazezo kisses ke kumnandi ke noSibongile sithi uyazi thandela ke ubhutiza. Uvele phi guys, imali iphelile, une-stress, iitshomi aziyizisi imali yee-perfumes abantu, kodwa uthi seberholile imali ye-grant uthi uzothengisa imoto kaZakes cause akayidingi and into ayidingayo yena ngoku imali, seyiqhelile uphila ubomi obunemali. Phofu uphoxewa asanda itshomi yakhe yokonene naye ebisithi ke imbuza uba kutheni le nto ethengisa imoto kaZakes nje. Uthe akangeni indawo ethi wena ufuna uhamba udlulisa ulwimi kuyo yonke le lali uba mna ndenzani, impilo yam iphele ndawoni. Phofu udeliwe yena uyaqhuba kwelakhe icala, indawo yakhe izawuqalisa ukuthengisa nekudlalwa kwephuli. Bebize umyeni wakhe, umyeni wakhe weza ke wababulela wazoyibona ehamba noSangweni cause seyigqityiwe yonke into ngoku. Bamvuyela kwabe sefowunela noVelephi into bamcela eze azobona. uVelephi ufike nje wangena wathi uyamvuyela nje kwaphela kanjalo. Uthi omnye into ozoyitsho nje leyo. Bephoxekile ke udeliwe kakhulu but at least ke umyeni wakhe noSangweni bebe-happy for yena. USibongile ke uve inokho xa eyovula ngoba beshiyeke yedwa ukwenza ehambile. Si-security sizikroba uba akho nto yenzekileyo na since laa nto yalaa alarm yayizolo. USibongile umxelele ukuba bekuyi-false alarm kaloku leyo. Naso ke sibona nocango oluphukileyo, sibuza uba kanti kwenzekeni apha. USibongile wachaza uba umnikazi wendlu bengakwazi ukungena izolo, kwanyanzeleka into baqhekeze kuba besekulate, bebengenayo enye indawo bezoya kuyo. Wathi komnye okay i-security ithini i-security code ke yalapha. Aba uSibo bengayivanga ke ngoku kwenze bebaxelele efowunini. Uthe esazi amza ke uSibo wangena ukwenza etsho ukuba bemxelele nje efowunini uba kwenzeka ntoni, bekuyi-false alarm leyana. I-security ke sona besesithi sizohamba nayo uSibongile siyomenzisa into ye-interrogation. So ke uSibongile ubuzile ke ukwenza ukuba uhambe kanjani na. Ukwenza kwabe embalisela ke into yoba uhambe kanjani. uSibo wamphathela amanzi ke ezomhlambisa izandla. Phofu uguqile ngedolo phantsi ke unono xa ehlambisa umyeni wakhe. Umxelele ke uba ukwenzo uthi bethe bathi esahleli kwi-meeting kwafika uNjengayo wawasakaza amaphepha ethi uzommangalela. uSibongile umothusileyo into kuba esithi njani cause kaloku ezezakho ezi designs. Ukwenza uzamile ke umcacisela uba kaloku ngelaa xesha ebesebenza esipalikhulu wayekhomishonwa nguNjengaye, so yiyo ke le nto kwaye athi uzammangelela because wayephantsi kwakhe ngelaa xesha. So asazi ke into kaNjengaye izophela phi. Futhi ke ethi nje iyamothusa into, iyamazi uba utata kunje kodwa bengamazi uba ngathi asituphe so low uba angathi athi uzammangalela. Uthi uyamazi uba uneendlela zakhe zokwenza izinto.
So kubi ke kukwenza asazi noma izawuphelela phi na impi yakhe noNjengaye. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe, silike, singakhomenta futhi bye.